bekas polytron satu pintu tidak dingin. Pernah mengalami kebocoran, ini terlihat bekas tambalan. Jadi kita akan buka apakah dari bekas tambalan ini luarnya habis atau tidak dingin.
Dan situ semua, woi. Anak sini, kita lepas ke sana. Anak sini lah, anak sini.
Kepiting. Bayar sama lagi. Sama bongsi kek. Ini kawan. Sekarang yang boleh lihat apa? Ini aja tuh. Cara kulkas ini tidak minus. Pembukaan dilakukan sebelum mengisi freon. Proses pengisian freon, tapi sebelumnya akan dimasukkan metil terlebih dahulu ke dalam sistem. Ini adalah metil yang nantinya akan dihisap oleh kompresor. Ini kita matikan dulu. Apinya mana? Mana nih? Udah? Ditutup lubangnya. Hah? Tinggal isi freon kita. Oke. Untuk selanjutnya adalah proses pengisian freon. Kita lihat freon sudah disiapkan. Kita akan pasang ke manifold
kita akan pasang ke manifold dan kita buka. Keluarkan dulu sisa tekanan udara yang ada. Keluarkan dulu tekanan udara yang ada. Baiklah. Oke. Depan makan. Campur keras. Sekarang kita isi freon. Kita mulai masukkan. Sudah mulai panas. Kondensor sudah mulai panas. Kondensor tandanya sirkulasi freon sudah masuk ke sistem. Kita tambah lagi. Hah? Eh, Ini berapa Om sama foto. foto? Sampai habis kok Om itu ya? Panas. Panas nih. Lama-lama jangan merah.
itu untuk apa namanya, buang udara. Jadi pas dibuang udaranya terus ada angin ya. Ada angin dari sini masih suara hush. Tapi nggak tahu sih di tempat lain ada kayak nggak ada di tempat rehat tuh apa nih entah bayinya itu kita udah atas udah jangan dimatiin diterekam kita boleh ini deketin nggak om? Saya dekatin. Nggak usah gini, om juga sudah ada sintolak. Nanti taruh di sini. Bang. Kok dikatin? Bisa mencari tempat kita ikat baru kita bawa ke makan pas malam-malam enak kalau tak cari makanan gitu. Ngapain cari, kita bawa dari rumah aja. Itu kita bisa digantung di tenda. Nanti kalau sampai rumah dilihatin om. Sudah dingin kak om? Dingin. Itu derajat. Dimatiin ya om minumnya. Coba tadi mati di TV Aji. Tadi om Aji di sini om kelihatan di sini om. Oke, pengisian selesai. Tidak. Panas, kompresornya panas. Mencapai tekanan dan 12 sudah mulai dingin, di atas sudah mulai beku. Kulkas
setelah perbaikan 1 hari, hasilnya bisa kita lihat. Beku. Dingin sekali, saudara. Sebatanya beku. Mantap, mantap. Luar biasa. Dingin. Oke. Keras.